when you feel a peaceful joy. That's when you are near truth. Dahana karigumba yamna ingthaba nungaiba ma feel tawrabadi phawrabadi khangu mado achumbaga naksinaba matamdani. Achumbabu hak eternal truth haina khangdani. Achumbaga naksinaba matamda kari thamakta eternal gi joyful nungaiba apenba kari phawribano. Ha matang sita gun sing asina aikoida kari thogan bage haibadu khanthani ngai madudi pot khuding makki wahi khuding makki phibam khuding makki gun sing loinari hariba gun sing asina aikoida awaba nungaiba langtak naba santi ingthaba punam si purakibani pudamoina aikoi pochak singi marakta murokna sahalli champrana silhalli tumna yakhalli asumna chinina natraga khohina athumba phawhalli masig sap manana aikhuigi wakhal sing ase masigi su tongan tongan matik magun sing lei karigumba afaba wakhal singna atopadasu amasung ahan ba maktada isada ingthaba santi sukun nungaiba harao pokhalli ataga achumba haibasimak ing thaba yai phabam su harao wana tungduna leiripa tumba gonduni achumba bu khanglaba taliba asima dharmagi puinagi adhanmiki rohaniyat ki khwaidagi chawba sharukama amadi khwaidagi chawba panthung ama oiribani tasengna makti achumba bu tanbani dharmagi ibadat ki natraga karigumba Allah gi maikaida maptabang mapubuthi bagi maikaida miyobena changsinari base ta sengbadi achumba bu lomdaba achumba bu hakthengna ba hone jabani gandhi ji bu hairo natraga dharma khoding makki mi bu hairo islam da sufiyai kiram singi pir murid singi sheikh singi amadi fakir singi wa bu hairo taseng namak achumba to thina ba hona bani amsung achumba da confirm chet na lep na ba hona bani maram de achumba ga loina na ing thaba santi lai ha basi maulana rumi na habiram maulana rumi di hai bam hak na haidok piram libo wafum singa se masida chet na lep laga madu haktheng na kharaba matung da hairam bani aduna karigumba amaki achumba adu phangna bagi damakta karigumba ama adubu nainari bani tamle bani taseng namag education shiksha mahimasing tambagi bandamsu adumakni karigumba amagi nongi isingi leipaki ningthaugi aikhoigi akoibada leiriba nature asibu prakriti asibu kudrat asibu chagat liba punamaga se asigi achumba bu khangna nabagi nainaba thiba tamba aduni education masina kari pibage aikhoida हायरी बाइको क्या कोई बताए कोई को सागोना दुना लेमिनरी बा नेचर की कुदरती की महौसा की पोट सिंह से कोई के लेनरी बा मरी मकोई नहीं कोई जब पीरी बा असर फल थोगले बा अपबा फत्तबगी मतंग दा खंग हाई बा अदु तानबी मरम दी हायरी बा ग्यालो सिंह से लाग लबा खक्तदा आइको या कोई बता लेरी बा नेचर की पोट सिंह असी दगी कोई ने कांडबा लोबा ngमगदोरी बनी अमसुंग मसिना पीरी बा पीगतबा खुदोंग थीबा सिंह अदु दगी हिंगबा ngमगदोरी बनी aduna tasing namak achumba bu thiba haibase khwaidagi chawwa punsi gi miyoibagi khongthang oigedabani achumba se hakthengnaruba khakta da mahaki punsi da laitaba sukun yaiphaba harau-tayamba phanggadoribani